Kampu futsal sai testemuña ba jogu entre Loriku FC hasoru AS German, hahú husi inísiu to'o remata, ho apitu finál jogu nian ne'ebé rezulta Loriku FC manán, hafoin derrota ho AS German ho skor miis 2 a 1 iha jogu Kopa AFTL tinan 2026. Jogu ne'e rasik realiza iha salaun futsal F-FDTL Fatuhada, segunda-feira iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e. Iha primeira parte jogu nian ekipa Loriku uza oportunidade ho di'ak tebes, husi inísiu to'o ho apitu ikus jogu nian, Loriku FC tama ho estratéjia klaru tuir tarjetu sedu no marka uluk golu. Estratéjia ida-ne'e susesu duni, tanba foin tama iha minutu 5 de'it Luis Figo, jogadór husi Loriku FC, ho númeru kamizola 8 ne'ebé sai protagonista iha jogu ne'e, simu bola iha liman eskerda, liuhusi defeza númeru 2, no manán metin liuhusi marka golu 1 a 0, ne'ebé fó vantajen ba ekipa. Hafoin golu ne'e, jogu sai ekilibradu, AS German hahú domina iha pasa bola, maibé defeza Loriku ho goleiru iha liña kotuk servisu maka'as atu taka dalan, to'o jogu primeira parte termina mantein ho skor 1 a 0. No bainhira tama ba iha segunda parte nian, drama iha salaun laran komesa maka'as liután. Hafoin AS German hamosu presaun durante minutu 15, Loriku FC fó golpe dupla, jogadór Joaquim Ferreira xuta bola husi área liur, no konsege golu, nune'e lori Loriku avansa ho skor sai ba 2 a 0. Maibé AS German lakohi rende, hafoin tama ba iha 30 segundu, jogadór Zacarias da Rosa aproveita Erico, defeza tama golu ida ba guarda-rede Loriku FC nian. Hafoin lori AS German ho skor 1 a 2, no to'o iha jogu ne'e remata skor mantein 2 a 1, nune'e lori Loriku FC konkista vitória. Portantu, jogu entre AS German ho Loriku FC aprova lisaun tolu ne'ebé treinadór sira prepara. Hanesan husi AS German domina jogu 70%, iha segunda parte sira mak marka golu. Maibé golu ida de'it la to'o, bainhira defeza lakon konsentrasaun, no ekipa Loriku FC aproveita oportunidade ne'e hodi marka golu rua to'o jogu termina ho skor 2 a 1. Ho rezultadu ida-ne'e, Loriku FC hamriik di'ak liután iha grupu Kopa AFTL tinan 2026, no vitória ne'e fó morál boot ba jogu tuirmai. AS German presiza rekonstrui mentál ekipa nian, hodi buka vitória iha jogu sira tuirmai. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.